Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte a keda sin vigilá si a kumpli ku e Ordenansa Sentral University of Curaçao. E Ordenansa Sentral aki ta preskribí ku pais ta otorgá un kontribushon finansiero na University of Curaçao Dòkter Moises da Costa Gomez. Anualmente pais ta duna den e kuadro aki IOC mas o ménos 15 mion florin. E Ordenansa Sentral aki ta inkluí tambe diferente stipulashonnan ku ta aplikabel pa e minister i IOC. Ademas, e desishonnan ministerial den kua e kontribushon ta fihá ta kontené stipulashonnan ku IOC tin ku kumpli kuné. Pa e motibu aki, Kontraloria a investigá si tantu e minister komo IOC den e periodo di 2011 te ku 2019 a kumpli ku e stipulashonnan den e lei i regulashon. Kontraloria ta konkluí ku e minister no a kumpli ku tur e regulashonnan ku ta preskribí pa kuné. Ta asina ku e minister no a aprobá formalmente e kuentanan anual ku el a risibí. No a insistí serka IOC pa entregá e dokumentonan di responsabilisashon na tempu i no a tuma medida kontra di IOC pa e inkumplimentu ku tur e kondishonnan. Tambe e minister no a averiguá si ku e otorgamentu di e kontribushon finansiero IOC a kumpli ku e stipulashonnan den e lei i regulashon. Ta resultá ku IOC no a entregá na tempu mayoria di e presupuestonan serka e minister pa aprobashon. No a entregá e plannan anual serka e minister. No a entregá na tempu e kuentanan anual pa aprobashon serka e minister. I no a entregá diferente di e relatonan anual serka e minister. Mas aleu nos a konkluí ku e Ordenansa Sentral ta ofresé e minister un sufisiente sosten pa por tuma medidanan korektivo den e kaso ku IUC no kumpli ku e lei i regulashon, pasobra no tin stipulashonnan di sanshon inkluí den e Ordenansa Sentral. Por último, Kontraloria ta remarká ku no tumamentu di medidanan korektivo no ta kontribuí na e norma di bon gobernashon. Pa mas informashon riba investigashon aki i nos rekomendashonnan pa ku esaki na Staten bo por subi nos wèpsait www.arc.cw.